Kw'amache ase engaki entambe, naboigo ogotachorwa nokoenigwa kwa eubi ase ensemo ya mwembe ngati y'amakong'u abamenyi b'ensemo eyio bagenderete koba goetera ase egeka. Bono bagokwana na Ndizi TV anene egati y'abonchoreria nigo bemurunganeirie eubi eyio egenderete koba gekoba enyinga ase ensemo eyio eyanyarire koba gekogosereria obonchoreria bwabo bwa kera rituko gati yabo Goichoreregwa gwe chingi anene ase chinsemo chiabo chi'oboonchoreria. Nigo bono banyare koba bakoyemochia ekampani eria ekoenana amache ya Wasco ase ogotaira egetambokero na koenekia buna yanyarire koba gekobabwatokera amache naboigo kobabetereria kogenda ase chinsemo chintambe erio korigia amache naboigo Banyara koba bakoboria oboteneneri bw'ecounty ya Kisii anene edepartment eria etenenerete ogochora eubi, banyare koba bagoikerana ase ensemo eyio na korusia eubi eyio ase boigo banyare koba bakogosereria onye bitambokire ebio tibiri gochi koba bikoirwa bono chingaki echio nigo barachi koba bakorobekana buna enchera eyemo yokorera oboene bwabo. Shida moja tuko nayo kubwa tunataka kuambia the county government of Kenya of, of, of Kisii County and the entire government ni kuwa Kisii hapa particularly Mwembe hatujakuwa na maji for the past more than one and a half weeks. Saizi wananchi wanatafuta maji mbali sana kuja kuishi na hii ni Kisii ambayo inaongozwa na Simbarati. So the first plea tunataka kuambia governor ni hii. Tunataka maji ikuje Mwembe leo jioni. Leo jioni tupate maji imekuwa channel kuja Mwembe. Kitu ya pili ni uchafu inaanza kunuka Mwembe kila mahali. Yes. Hii uchafu imejaa na wamama wa, wa vibanda wanauzia mboga hapo karibu. Mainzi zinaingia kwa mboga tumekata. Hiyo gari inapita inaacha uchafu. So tunataka kujua Watu wanaleta uchafu wanatuachia hapa. hizo hizo gari zinapita kuchukua uchafu, mbona zinaacha uchafu chini zikipita? Na hao watu wanachukua uchafu vizuri, wanaweka ndani ya pa, wanaipack, kazi yao ni kuja kumwaga juu ya gari. They don't do that. So tunataka kuambia the county government, tunataka hii uchafu iache kuachwa hapa chini na maji kuja by leo jioni. Isipokuja tunataka kesho kuandamana the entire Mwembe, tutafunga barabara. Wakaaji wa Mwembe hapa, uchafu imetusumbua hapa. Tunauza mboga na kila kitu na nyanya, maizi zimejaa. Hata customer akikuja anapata maizi zimejaa kwa mboga. Tunaomba Mr. Governor aongee na watu wake wakuja watutolee uchafu, pia maji hatuna. Kitu kitu kinatusinda zaidi ni uchafu. Akiona gari iwezi kuokota hii uchafu, alete ile mitungi ya zamani, watu wawe wakimwaga ile uchafu, nani wakuja wanabeba na hiyo mitungi, itatusaidia kuliko kumwaga chini, inatapakaa kila mahali. Dogi wanakuja usiku wana, na huyu anauzia karibu, hata uchafu watu wanakata kuja kununua chakula kwake. So gavana tunampenda na tumpea kura kwa wingi, akuja peke yake, akuja angalie, asitume watu, akuja angalie ndio asudie, aone vile atatusaidia. Mwaso alete ile mtungi kubwa, watu wamwage uchafu ndani kwa wakibeba kwa mitungi. Mwembe, nabo nkorosia iga chitibi bono rimusu eri rigoseri chicustomer bono inche bweka ase nkobera, natwarire eshida bwana. Bono gaki omwaka ominto. Aye Simba, naye omonto omuya toroserie obochafu oborusia iga iga, naye oroche buna tindesibi korwa igoro oroche buna amache amborete. Nkwana boka amato aria ng'a namache ngochia korigia oroche bono eh, ase ogwancha gaki tororekanere torore ng'a obochafu oborwa na amache gaki tonywe. Obochafu na amache, emetaro eyio teyamwembe nabente koigoro. Amache agocha aete chipara asoa chinyomba chi'abanto. Iga gusii ntobwenereti gotwara floods, lakini ase eng'encho ya poor drainage ere iga iga bono tokoumia. So round eye round. Ng'aiche atorore, iga agocha na egasi twamachorete akore, atoruserie obochafu, na.